Навколо пам'ятника Шибанкова у Покровську продовжують вирувати пристрасті. Нагадаємо, що у минулому році ініціативна група запропонувала знести танк на братській могилі радянських воїнів і підпільників, полеглих за визволення Покровська у 1943 році. Така пропозиція викликала шквал негативних емоцій з боку пересічних городян. Наприкінці січня, під час круглого столу щодо українізації Донбасу, ініціатива щодо демонтажу пам'ятника була висловлена знов. У зв'язку з цим Рада ветеранів Покровська. І Ініціювала збір підписів мешканців міста, які проти знесення пам'ятника. Важливо це тому, що наша організація це організація ветеранів, які захищали нашу країну. От і скільки людей, наші батьки, наші діди, наші матері, вони погибли для того, щоб спасти мир від фашизму. Вот. И теперь вот эти памятники, которые увековечили героический подвиг нашего народа, некоторые люди заявляют, что надо скинуть их оттуда. Вот мы обязаны даже по своей деятельности, как организация ветеранов, защитить, защитить этих мертвых героев, которые сейчас не могут защититься. За словами Валентини Голощапової вдалося зібрати більше двох тисяч підписів та передати їх органам місцевого самоврядування. Збір продовжується і досі. Якої думки з цього приводу сьогодні мешканці міста дізнавалися журналісти телебачення Капрі? В 43-му році, у февралі місяця, підполковник Шибанков освободив город Краснармійськ від фашистів. Це ж історія наша, тому на кожну свій взгляд на це. За это я не могу за все сказать. Ну, стоит, он давно нужно стоит, хай стоит. Я прожил жизнь, и уважал, и уважаю, что потребно оставить ее на старом месте. Чем он мешает? Что, он плохого? что в этом плохого? Ну, он освобождал наш город. Очень много здесь полегло воинов Великой Отечественной войны, которые отдали жизнь за свободу и независимость от немецко-фашистских Загарбників. Я вже чула про это. Да, ну, это, знаете, я вообще, я вообще противник вот этого всего, что это переименование улиц этих, а тем более памятник Шибанкова. Ну, это, понимаете, я не знаю, кто это мог до такого додуматься. Ну, это же наша история, это наша память. Это... Знощание. Это же герои. Памятник Шибанкова. Да я считаю, что никому не мешает. Як стало відомо журналістам на семінарі тренінгу для представників самоорганізації населення, який проходив у Покровську минулого тижня, також збирали підписи, начебто проти демонтажу пам'ятника. Я Яко забила на столу, ну, може та нас збирали квартальний збір, і к нам підійшли, Ми сиділи що чоловік. Нам подашла. Женщина попросила, чтобы мы подписали, чтобы не снимали памятник вот этот танк Чубанкова. Да, мы подписали, все шесть человек сидели, все подписали. Просто расписали все. Кто там надо фамилию и кто квартальный, ну, какого квартала, откуда. Ну, шапки вот этой самой шапку мы не читали, потому что нашло собрание, уже не, ну, как бы, э, мы слушали то, что говорят, и быстро, я, я говорю, мы даже попросили, чтобы она сама написала наши фамилии, мы расписали просто. До приймальной партии «Наш край» также звертаются мешканцы, которые против снесения танку. В нашу приемную уже неоднократно обращались жители нашего города по поводу того, что идет социальный опрос, направленный на сбор подписей против демонтажа памятника нашим героям-кантемировцам. Люди обращаются именно потому, что непонятно, под какими листами они ставят подписи, потому что у этих листов нет ни шапки, ни адресата, кто собирает эти подписи. Им просто на словах объясняют, что инициатор – это совет ветеранов. И люди просто уже возмущены и устали от бесконечного сбора подписей, потому что они не знают, под чем они подпись ставят и за что они ставят эту подпись. Они боятся, что вот эти пустые листы пойдут потом на другое дело.